Sa headlines kan mga barata, 1.4 million pesos sa kantidad ng illegal na droga na kumpiskar sa duang sospek na taga-barangay Kararayan, Siyudad kang Naga. Barangay Tanod kang Dayangdang nagpositibo sa surprise drug test kang barangay Kasudma. LGU Naga as in LGU Camarines Sur pareho nagsuspender ng klase ngunyanal daw hulikan pag-uuran. Dagdag singil sa taripa kang tubig ipapaliwanag sa public hearing kang Metro Naga Water District. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Hulikan pag-uuran sa Siyudad ng Naga as in Bilog na Camarines Sur. Parehong nagdeklara nin class suspension ang lokal na gobyerno kang Naga as in local government kan Camarines Sur. Sa memorandum ni Camarines Sur Governor Luigi Villapuerte, all levels ang mayong klase sa pribado as in pampublikong eskwelahan. Mantang sa Siyudad ng Naga, preschool hanggang senior high school ang mayong klase as in madepende sa mga school administrators. Kan mga universidad as in kolehiyo kung masuspender sinda nin klase para sa mga college students. Mientras tanto, kinumpirma ni Mr. Daniel Abalayan, Local Disaster Risk Reduction and Management Officer kan Calabanga, Camarines Sur, na may 39 pamilya na ang pinag-ibakwar hali sa Sitio Buri, Barangay Kamuning kan sa Indang Banwaan. Nahatod na naman subuot nin ayuda ang mga evacuees na yaon ngunyan sa Kamuning Elementary School sagod na daipa nagmamarhay ang kamugtakan kan panahon. Kasudma ni evacuees from 36 to 39 families. Ngunyan po, ang individual niya po ngunyan is 120 individuals, 39 families ang naka-evacuate. Padagos pa sa mga bareta, 1.4 million pesos ang kantidad kan illegal na drogang nakumpiskar kan mga otoridad sa duwang suspek na taga-barangay Kararayan, Siyudad ng Naga. Matapos ang ginibong high-impact operation kontra illegal na droga kan Subagong Aga. Aramon naman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Nagkakantidad 1.4 million pesos ang 220 grams ng illegal na drogang nakumpiskar sa mga sospechado na sina Gerson Nebria, 39 anyos, construction worker, as in Robert Luna, 29 anyos, sarong merchandiser, gabos residente kang Zone 7, San Rafael, Barangay Kararayan, Siyudad kang Naga. Matapos ang ginibong anti-drug bypass operation pasado alas 8 ng pagkaga sa Zone 5, Sitio Langon, kanasabing barangay. Susuki Barangay Kagawad Alex Catura, chairman kang Committee on Peace and Order sa Barangay Kararayan, nasa probation subot ang nadakop na sospek na si Nebria. Sa pagkakaaram ko, ini naka-probation lang iniyo. Tapos, dyan sa San Rafael, nailing ko, sige trabaho man sa construction ko, day ko, pagpapara pa doon sa barangay, si kapitan man, day man nagkulang sa inda, pagparapayo, na magpurundo ka yan, may kakaabutan sinda. Tulos man nakaabot sa lugar kung saan nangyari ang anti-drug bypass operation na si City Councilor Omar Buenafe. Ang tagdiit para ipailiman sa tuyang pagsuporta sa tuyang mga kapulisan na nailingtamanan sa indang sigasig. Daw nga ni yung problema kang illegal drugs ng kapadagos, nailingtaman na dahil mampurpundo na sige man ang kandak ng mga anti-illegal drugs operations kan sa tuyang mga kapulisan. May pakiulay man si Barangay Kagawad Catura sa mga kabarangay na stangunyan na involved pa sa illegal na droga. Ako po si Kagawad Alex Catura sa Kangkan Peace and Order. Nakikiulay ako sa mga nagigiribo dyan ng maraot o sa arugan ng droga. Dahil yung pagpadagos na dahil manatrayon po. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, pinagdudumanan saro-saro kan mga barangay officials ang mga personahing dating naimbuelto sa iligal na droga para sa pagpapadagos na pag-atinder ninda nin mga seminar bilang parte kan programa kang sa indang pagbabagong buhay. Susug ki Barangay Kagawad Alex Catura kan Barangay Kararayan, hastangon yan, daipasinda na idideklarang drug-cleared barangay. Day pa po. Medyo papararanin nga ni kami mga barangay official. Tingdudumanan mi saro-saro ang si mga itong dating naggaramit
Actually, may nag-graduate naman. Ngunyan, igo pa man na dahil nakakaarating tayo, siguro sa trabaho niya. Padagos pa sa mga bareta, Barangay Tanod kan Barangay Dayangdang Syudad ng Naga positibo sa illegal na droga matapos ang sorpresang drug test kan suudma. Detalye sa report ni Jerome Brito. Kan nakaaging taon pinkonsiderar na drug-cleared barangay na ang Dayangdang sa Syudad ng Naga kan Philippine Drug Enforcement Agency. Alagad kasudma kan isinigibo ang surprise drug test sa mga barangay official asin mga personahe kay saro sa mga tanod digdi ang nagpositibo na labi man ay kinamundo kan mismong barangay council. Kinaunay ko naman nga ni ang saro sa kaibanan ni nakapot ko sa komitiba ko. Yan. Nagkangalas man siya. Sabi ko nga sa iya, may confirmatory pa man nga ako. Ayun nga kung ano na yung drug test na nangyari kan sugma with sa 4 is for voluntary nga ko yung drug test. Alaga ng voluntaryo ka nga ko, naharap mo nga ko, nagay ka man talaga. Nagagamit ka ang ipinagbabawal na droga. Alagad mamundo, ika pa mismo nga ko ang positibo sa bagay na yan. Sa ngunyan dahil na muna pig-ako ang appointment ka na sabing tanod matapos ang insidente alagad pigahalat pa man ang confirmatory test. Kasi status po ka to yung nag-positive. Floating muna siya, hindi muna po siya malaw. Hindi po siya na rin yung sa iyang appointment may grounds po ano. Dahil man po sa ilito ang kapitan ng Mampati, dahil man saka matolerate ka, saka ang bilog na barangay council, dahil man po matolerate kang bagay na yan. Alagad, sabi ko nga ni kayan, may confirmatory pa man. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa pagbabalik kang news break, bangkay ng lalaki na diskubre sa creek sa Lagunoy, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Padagos pa sa mga bareta,
Sa public hearing sa Enero 13, 2023, ipapaliwanag sa mga miyembros konsumadores kan Metro Naga Water District ang dagdag sa minimum na konsumo sa tubig matapos irekomendar ini kang Junta Direktiba kan MNWD sa paagi nin board resolution. Susug kay Acting General Manager Jong Mongoso, aadapta ron sana si dating naaprubaran na paglangkaw sa taripa kang taong 2019. Ang dating binabayadan na minimum na konsumong 125 pesos ang magiging 160 pesos na. Alagad ini maaagi panin proseso sa paagi kan Local Water Utilities Administration. Si dating 125 na inimplementar po kang 2009, magiging 160 sa 2023. Pero kung rin po i-implementar, kung ano talaga si tutugutan kang luwa, iisihan tayan po after kang public hearing, and after the public hearing po, ipipresenta yan sa Board of Trustees kang luwa. Ang Board of Trustees po ang ma-approve kung gurano asin kuno rin effective. Padagos pa sa mga bareta, alas 2 nin hapon kan suudma kan madiskubre kan duwang mga nagbabanwit sa Malabog Creek, Barangay San Rafael, Lagunoy, Camarines Sur, ang bangkay kang biktimang si Jerry Claro, 27 anyos, residente kan San Jose, Camarines Sur, na sinasabing may helang na epilepsy. Positibo man ining pinagbistokan sa iyang ama. Tulos man nagkondusir nin retrieval operation ang MGRRMO Lagunoy, katuwang ang Bureau of Fire Protection asin ang PNP Lagunoy. Sa iba pang police report, arestado ang mga suspect na pinagtutukdong fixer sa opisina kang Land Transportation Office sa Banawaanin, Pamplona, Camarines Sur, kan Sudma. Sarong ahente kan CIDG na nagsagin-sagin kliyente kang LTO Pamplona ang pinagdulok sa buot kan mga suspek para tawanin theoretical driving course certificate maski dai nag-agi sa aktual na pagmamaneho. Matapos maresibi ang certificate asin maresibi kan saro pang suspek ang mark money. Digdi na sinda pinag-aresto kan mga nakatagong operatiba kang CIDG. Ang duwang suspek ang nahampang sa pagbalgar kan Section 12 kan Republic Act 9485. Padagos pa sa mga bareta, pagbugtak nin mga solar light kabali sa programa kan Kamaligan PNP ngunya na taon. Detalyes aramon ta sa report ni Jerome Breeze. Sa pagribay kang taong 2023, dahil mababago ang mga programa kan Police sa Community Relation sa Kamaligan Municipal Police Station. Ini ang pig-asigurar ni Police Major Louie Ordonez kan Kamaligan PNP na kung saan mapadagos ang sen mga programa araw kan pag-install ng solar lights sa mga lugar na madiklom urog na konbanggi. Asin ang sorpresang regalo para sa mga PWD, asin senior citizen tuyong may kumpleanyo. Padagos lang po sa moyang project ito pong sa community relationship. And sindarog po nga ka itong last year, dati mong girarise ito pong pag-install kaning mga automatic water pump sa mga barangay, and itong installation ng solar powered lights doon sa mga lugar o barangay, mga portion na medyo kulang sa access sa liwanag. So, pipapa-installan ka itong yan na lagos-lagos po yan. Then, huwag po kita itong Project Bless, ito po magpapa-birthday kita, surprise sa mga senior citizens sa PWDs. So, monthly po yan. Dagdag pa kay ni na nasabing programa da kulang tabang tanganing maparanian bot kan publiko sa mga kapulisan. Siyempre yan kaya, pag medyo naparami ang buod ng mga civilian o mga residente sa muya, mas madali silang mag-cooperar sa tuyang mga pinapakutog na mga ordinansa o pag-asa. And at the same time, nakupat ang respeto nito. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, siniguro ni Police Major Alex Sumayaw kan Police Station number 5 na padagos na mabantay ang kapulisan sa laog asin luwas kan Bicol Central Station urog na sa panahon na dakol ang pasaherong naglalaog sa terminal.
Susog sa opisyal, katuwang man kan PNP ang mga personahe kan Public Safety Office na yaon sa laog kan Bicol Central Station. Apwera kan terminal, higot man ang pagbantay kan police station number sa iba pang lugar na sakop kan sa indang istasyon. Maski po mayo kitang okasyon, maintain ang ang deployment diyan sa security diyan sa tong mga terminals, and lalong-lalo na ngunyan dinagdagan ta pa yaon diyan sa tong mga personnel na mga office personnel, inaapod mo yan oplan ang tabay para makadagdag every rush hour. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Ligbisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.